Chyu rum ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng mahkra ngwipyaw kabu gara nga u ga, ngu na ndai shara kaw na shakram ai re. Yang dai ni gaw anhte Wunpawng amyu sha ni a ahkyak dik ai, lami laman nhtoi, aten langai mi mung rai nga ai. Yang gaw dai ni anhte amyu sha ni a asak hkrun lam, dai ni anhte shakut shaja nga ai lam ni hpe mungga hta e anhte sung sung tang tang myit yu na, mahtai tam na aten rai nga sai. Yang gaw dai ni anhte amyu sha ni a rawt malan hkrun lam, lai wa sai 1961 ning, February shata praw 5 ya shani kaw na anhte masat na anhte hpang ai. Ya dai ni, 2026 ning, February praw 5 ya, 65 ning du sai re. Yang gaw dai ni anhte 65 ning ngu ai hkrun lam hpe anhte myit dat yu shaloi, tsawra ai, chyu rum ai, Wunpawng amyu sha ni e, anhte a hkrun lam gaw gara hku rai nga a ta? Anhte myit mada ai pandung de anhte gade ram wa du lu wa sa ta? Ngu ai lam hpe dai ni anhte mungga hta n-gun chyawm la ga. Yang gaw, anhte amyu sha ni dip up ai kaw na lawt lu na matu, dip da hkrum ai kaw na lawt lu na matu, anhte gara hku kaning di ra na ta? Mungga hta anhte n-gun chyawm la ga, ga baw hku na gaw, dip da ai kaw na lawt lu na lam, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Anhte a mabyin gaw kadai hte bung a ta ngu shaloi, Israela amyu masha ni a mabyin hte dai ni anhte Chyu rum Wunpawng amyu sha ni a mabyin loi mi wa bung nga ai ngu hpe anhte Chyum mungga hta mu lu ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 51 du hkra rawng ai mabyin hpe dai ni anhte kaji mi anhte n-gun chyawm la ga. Yang gaw dai ni Israela amyu masha ni a rawt malan hkrun lam hpe anhte myit yu ga. Israela amyu masha ni gaw, Egutu mung hta shaning 430 ning tup mayam yam ra mat ai. Yawsep na aten hta rai galu kaba wa ai rai nga ai. Rai timung, Yawsep hpe n chye ai hkawhkam wa bai du wa shaloi, Israela amyu masha ni hpe hkrit ai majaw, shanhte hpe gumlang wa na, shanhte hpe dip up wa na hpe hkrit ai re majaw gaw, Egutu hkawhkam gaw shi shawng dip kau ai, shi shawng kamyat kau ai. Shaning gade ning da ngu shaloi, 430 ning Egutu mung kaw mayam yam di nga ra mat ai. Yang gaw, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw shaning 430 ning na wa shaloi, shanhte ndai mayam prat kaw na lawt mayu ai. Lawt mayu ai re majaw gaw, shanhte rawt malan hkrun lam hpe shanhte galaw wa sai. Yang gaw, ndai mayam prat kaw na lawt lu na matu gaw, gara hku ning di a ta? Nambat langai, Israela amyu masha ni ndai mayam prat kaw na lawt na matu, Egutu hkawhkam a dip up da ai kata kaw na lawt na matu, shanhte a rawt malan hkrun lam hpe woi awn na, ningbaw hpe shawng nnan ra ai. Yang gaw, ndai ningbaw hpe kadai lata ya ai? Karai Kasang lata ya ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai, Karai Kasang a nsen hpe madat ai ningbaw Mawshe hpe Karai Kasang lata ai. Israela amyu masha ni a hkrun lam hpe anhte myit yu shaloi, ahkyak ai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai ngu ai ningbaw ahkyak ai ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Yang gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta Chyu rum Wunpawng amyu sha ni, dai ni anhte na hkrun lam hta ahkyak ai gaw kadai rai ra ta? Karai Kasang lawm ra ai ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw anhte galoi mung, na nga ai, ngu nga ai, chye nga ai. Anhte a asak hkrun lam, anhte a hkrun lam hpe e awng dang shangun lu ai gaw Yehowa Karai Kasang sha re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a hkrun lam awng dang wa na matu gaw, anhte a ningbaw kaja Yehowa Karai Kasang lawm ra ai. Karai Kasang n lawm ai hkrun lam gaw yawng mahkra kaman sha re. Dai re majaw gaw, anhte a asak hkrun lam, anhte a shawng lam, anhte a magam bungli mahkra gaw, kadai a npu kaw rai ra ta ngu shaloi, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a up hkang ai npu kaw rai ra ai. Rai sa yang gaw, ndai hkrun lam hpe e awng dang na matu, ndai hkrun lam hta hkawm wa shaloi gaw, yak hkak ai lam law law nga ai. Yak hkak ai lam law law nga ai. Mawshe gaw Egutu mung de du ai, hkawhkam wa na man kaw du ai shaloi, namik kumla 10 hpe galaw ra ai. Ndai gaw hkrun lam rai nga, Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw mayam yam nga ai prat kaw nna, lawt ai hkrun lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, ndai rawt ai hkrun lam hpe hkawm sa na lam hta e, Israela amyu masha ni hkan nang hkan sa ra ai, galaw ra ai lam nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, anhte a hkrun lam hta, rawt nang hkrun lam hta e, anhte galaw ra na lam nga ai. Dai gaw, dai ni Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang galaw shangun ai lam gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hku na gaw gap la mai ai lam rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte mu lu. Yang gaw, nambat langai hpa baw ra ai, mi sha tsun sai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai ningbaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai, ngu mi gaw, Karai Kasang a nsen hte woi awn ai lam rai ra ai, Karai Kasang lawm ra ai, ngu hpe nambat langai tsun. Nambat lahkawng, Israela amyu masha ni a myit malai ai hte Karai Kasang hpe marawn jahtau ai lam rai. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw mayam yam taw nga ai, shanhte n jin hkam sha wa shaloi, Karai Kasang hpe marawn ai, jahtau ai, Karai Kasang hpe shaga ai, Karai Kasang hpe shanhte hpyi jahtau ai, ndai kaw na shalawt ya na matu, Karai Kasang gaw shanhte kyu hpyi ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpa baw ra ai. Dai ni anhte myu sha ni a chyu rum ai Wunpawng myu sha ni, anhte Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw re ngu hpe anhte chye na let, ndai hpe anhte hkam la nna, myit malai majing hte anhte a shut shai ai lam mahkra hpe e hpyi nem tawngban let, myit malai majing hte Karai Kasang kaw anhte kayin wa ra ai. Karai Kasang hpe anhte jahtau ra, Karai Kasang hpe anhte marawn ga, Karai Kasang hpe jahtau ga. Karai Kasang gaw anhte kyu hpyi ga, ndai kaw na shalawt ya lu ai gaw Karai Kasang she re. Anhte ya dai ni shaning 65 ning na sai. Karai Kasang gaw anhte jahtau na aten du sai. Jahtau ga. Karai Kasang gaw anhte jahtau ga, Karai Kasang gaw anhte marawn ga, ngu mi gaw myit malai lu ai hte, Karai Kasang gaw sa shang ga, ngu hpe tsun mayu. Lai wa sai aten Israela amyu masha ni, Egutu mung gaw shanhte pyaw taw nga ai, Yawsep na aten hta shanhte grai pyaw ai. Yawsep si mat ai hpang, Yawsep hpe n chye ai hkawhkam ma du wa shaloi kaw na, shanhte jam jau mat ai. Dai rai majaw gaw, dai ni ngu mayu gaw, n-gun jaw mayu gaw, hpa da ngu shaloi, anhte Karai Kasang hte n seng ai lam hta anhte grai hkawm sa aten ni grai nga sai. Karai Kasang n ra ai lam mung anhte grai galaw kau saga ai. Dai rai majaw gaw, ndai hkrun lam hta ra ahkyak ai gaw, myit malai lu na Karai Kasang gaw anhte kayin wa na ahkyak nga ai. Matut na nambat masum hta, asak hkrun lam hpe e Karai Kasang a ga ndat hte gaw gap nna hkan nang hkan sa madat mara na matu re. Dai gaw, ndai Israela amyu masha ni a Egutu mung kaw na shanhte pru wa na ngu ai, shalawt ai lam, rawt malang hkrun lam hta shanhte hkawm wa na re shaloi, ahkyak ai magam bungli Karai Kasang galaw shangun ai nga ai. Dai gaw, anhte chyum mungga hpe chyi mi hti mayu ai, Pru Mat Wa laika daw kaba 12, kaji 7 hte 8 hpe ngai hti na nngai. Dai sagu kasha sat sha ai nta shagu gaw, dai a asai la nna, dai nta a chyinghka kadun daw lahkawng hte hkanoi hta chya da na rai mu ai. Dai shana e, dai shan hpe wan hta kakang nhtawm, matsi n rawng ai muk hte sha na rai mu ai, hka ai shat mai lap hte mung sha na rai mu ai. Yang gaw, ndai gaw yu shaloi, ahkyak ai Karai Kasang galaw shangun ai bungli gaw, dai sagu kasha sat sha ai nta gaw, dai sagu kasha sat sha ai nta. Yang gaw, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe, tinang ma jin ai, tinang nta masha ni marai gade yang marai gade, tinang ma jin ai ram re ai, sagu shingrai bainam hpe la nna sat shangun ai. Sat sha nna da, dai sai hpe chyinghka kadun hkanoi gaw chya da shangun ai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang a ga ndat hpe hkan nang hkan sa ai lam rai. Ngu mayu, anhte gara kaw rawng mat ra ta ngu she, anhte a shakut shaja, anhte a atsam ngu hta, Yesu hta rawng mat ra ai. Dai ni na aten hta, Yesu a sai a majaw, dai ni anhte lawt ai chyeju hpe lu ai. Htani htana si ai ngu ai yubak nga rai tsin-yam kaw na pyi, anhte hpe shalawt ya Karai Kasang ni. Ndai kaw na sha n-ga, dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai aten hta mung, anhte hpe lawt ai chyeju hpe jaw ya lu Karai Kasang re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam gaw, Hkristu a sai hta, Yesu hta anhte rai ra ai, Yesu hta rawng nga ra ai, dai ni anhte asak hkrun lam, anhte myu sha ni. Yesu hta rawng nga na, Yesu hta anhte asak hkrung nga ai lam gaw ahkyak ai lam re. Ndai gaw anhte gaw n galaw n mai, galaw nan galaw ra ai magam bungli rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai chyinghka kadun kanoi kaw ja nna, dai shana e, dai shan hpe wan hta kakang nhtawm, ahkyak ai gaw, matsi n rawng ai muk, matsi n rawng ai muk, ngu mayu gaw, asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai re. Asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai, sai hta anhte a asak hkrun lam hpe kashin kau na, Yesu a sai hta anhte a asak hkrun lam mahkra hpe kashin jasan kau na matu re. Dai majaw, dai shana e, dai chyinghka kadun kanoi kaw sai chya da ai nta kata kaw rawng nga ai ni yawng mahkra gaw lawt ai, asak lawt ai re. Chyinghka kadun kanoi kaw sai n chya da nta shagu gaw yawn hkyen ai hpe hkrum sha ai. Yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta lawt ai chyeju hpe lu la na matu, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe anhte hkam la lu na matu, dai Yesu hta anhte langai hprai gaw rawng nga ra, nang shoi ngai sha ngu na matu n re. Dai Yesu hta anhte yawng mahkra gaw daju rai ra ai, Yesu hta rawng nga ra ai. Ndai gaw anhte a awng padang hkrun lam re, ngu hpe dai ni mungga hta mu lu ai. Bai nna, hpa baw galaw ra ta nga shi nambat 4 hta, masha tsun anhte asak hkrun lam hpe jasan jaseng ra. Dai Yesu hta anhte asak hkrun lam mahkra hpe jasan, dai sai gaw hpa baw ta, anhte na asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai lam ni. Nambat 4 hta. Nambat 5 hta gaw, san seng ai lusha hpe anhte sha ra ai. Masha tsun sai, matsi n rawng ai muk hte sha na rai mu ai. Anhte a asak hkrun lam, nambat 5, anhte a asak hkrun lam san seng ra ai, anhte a malu masha san seng ra, san seng ai lusha, matsi n rawng ai muk hpe Karai Kasang gaw sha shangun. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta san seng ai lusha sha ra ai. Dai ni anhte chyaru tsa ga ni nang hpam lusha kaw sha, baw bang taw nga na matu n rai sai. Ndai kaw na anhte jasan jaseng ra sai. San seng ai lusha anhte sha ra ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai san seng ai Karai Kasang re. Dai re ai majaw gaw, anhte hpe mung shi tsawra ai, hkye la ai ngu sharai, anhte hpe shi shachyoi shapra ya, jasan jaseng ya ai. Dai majaw, dai chyoi pra san seng hkrum ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta she, Karai Kasang a shalawt ai chyeju gaw hkam la lu ai re. Dai re ai majaw gaw, san seng ai lusha anhte sha ra ai. Matsi n rawng ai muk, dai ni anhte a lusha ni gaw matsi rawng nga, matsi rawng ai lusha hpe anhte sha nga ga ai. Mi sha tsun sai, nang hpam lusha, chyaru tsa ga ni, malut hka yawm yawng mahkra, nang hpam de seng ai lam mahkra hpe anhte jasan kau ga, koi ga, anhte na asak hkrun lam ni mung koi ga. Dai ni anhte gaw chyi mi, gumhpraw lu, arawng lu jang, tsa n lu n mai rai wa, dai ni anhte na asak hkrun lam. Ndai hpe anhte koi gam ga, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, chyu rum ai Wunpawng myu sha ni, dai ni tsawra myit hte rau shadum jahprang let n-gun jaw mu. Dai ni anhte lawt mayu ai i, anhte lawt mayu re yang, anhte ndai hpe, ndai mungga hpe anhte hkan ra nga ga ai. San seng ai lusha sha na matu re. Bai na, nambat 6 gaw hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang shalawt ya lu ai ngu ai hpe teng sha kamsham let, shajin da na matu re. Karai Kasang shalawt ya lu ai ngu hpe anhte teng sha kamsham ra, makam masham, kamsham ai myit hte Karai Kasang gaw anhte sit shang na, Karai Kasang hpe jahtau na, Karai Kasang a matsun ai hta anhte hkan nang na, san seng ai lusha sha na, chyoi pra ai san seng ai asak hkrun lam hta anhte rawng nga jang, dai Yesu hta rawng nga jang, Israela amyu masha ni shaning 430 ning tup, Egutu mung kata gaw rawng taw ra mat ai, dai kaw na sha lawt wa na matu n mai byin ai, rai timung, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe madat nna, san seng ai lusha sha ai, Karai Kasang a nsen hpe madat ai, asak hkrun lam hpe jasan jaseng ai, Karai Kasang a ga ndat hta hkawm sa ai shaloi gaw, gade ning na mat ai rai timung, Karai Kasang shalawt ya lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ra ai, Karai Kasang a nsen hpe madat ra, myit malai majing hte Karai Kasang gaw anhte wa ra. Kaja wa, Karai Kasang a ga ndat hpe madat nna, dai Karai Kasang a hkang ai kata hta hkan nang hkan sa shaloi, kaja wa nan kamsham ai myit hte Karai Kasang shalawt ya lu ai ngu hpe kamsham ai myit hte, Israela amyu masha ni gaw shajin da nna la nga ai shaloi, hpang jahpawt jang, shalawt ai chyeju hpe lu la sai re. Egutu mung kaw na shanhte apyaw sha lawt wa lu ai, pru wa lu ai. Ndai gaw, Israela amyu masha ni n-gun ja na n re, atsam rawng na n re, Karai Kasang shalawt ya ai majaw lawt ai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai, chyu rum ai Wunpawng amyu sha ni, anhte a rawt malan hkrun lam, dai ni 65 ning rai sai. Anhte a atsam hte anhte grai shakut saga ai. Shakut shaja nga ni yawng mahkra hpe hkungga ai, shakut shaja nga ni yawng mahkra hpe mung n-gun jaw ai. Rai timung, anhte a atsam hte n re, Karai Kasang hte rau she mai ai ngu hpe myit dum ga. Dai majaw, nambat langai, anhte langai hprai gaw, anhte amyu sha ni yawng mahkra, gaja wa nan Karai Kasang hta myit malai majing hte kayin wa nna, Karai Kasang hpe shamrawn shaga nna ahkyak ai. Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai hte asak hkrun lam hta hkawm sa na ahkyak ai. Karai Kasang a ga ndat hpe hkan nang hkan sa madat mara shadik shatup na mung anhte hta ra nga ai. Dai Yesu hta anhte rawng nga ai rai jang, anhte na asak hkrun lam gaw lawt lu na re. Anhte asak hkrun lam hpe jasan jaseng ra ai, anhte malu masha san seng ai lusha anhte sha ra ai. Karai Kasang shalawt ya lu ai, Karai Kasang shabyin ya lu ai, anhte awng padang gaw Yehowa Karai Kasang re ngu hpe, anhte langai hprai gaw myit mu myit hkut kamsham ra ai re. Ndai rai jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang mauhpa amu bungli galaw na re, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a rawt malan hkrun lam shaning 65 ning du sai. 1991 ning kaw na anhte ang ai ya dai ni, 2026 ning, 65 ning rai sai. Ndai hkrun lam hpe anhte myit dat yu shaloi, maroi nni na zawn re, myit machyi na zawn re lam ni law law anhte hkrum sha lai wa sai. Dai rai majaw gaw, anhte a shawng lam hta gaja wa na jet ai, lawt ai chyeju hpe hkam la lu u ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai hte asak hkrung na, myit malai majing hte Karai Kasang hpang de anhte kayin wa nna, Karai Kasang a ga ndat, Karai Kasang hkang ai lam hta anhte hkawm sa na matu, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, asak hkrun lam hpe jasan jaseng ga, malu masha jasan jaseng ga, Karai Kasang shalawt ya lu ai ngu hpe anhte kam ga. Dai ni nang hpam lusha malut hka yam yawng mahkra hpe goi kam kau ga. San seng ai matsi n rawng ai lusha sha ra ai. Anhte lusha ni gaw matsi hkrai hpring taw nga ai. Dai ni anhte ndai prat kaw na anhte lawt saga, ndai ning re ai tsin-yam kata kaw na, tinang na, tinang hkum tinang shadip bang la taw ai ni ndai u ga, dai majaw dip da ai kaw na lawt la ai matu gaw hpa baw ra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra let myit sha anhte tsun mat sai, ndai mungga ni hta anhte hkawm sa ra nga ga ai, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Israela amyu masha ni gaw Egutu mung na pru wa ai, hpyen hpaji langai ma n chye, rai timung, hpyen majan shagu hta awng dang lu ai gaw hpa majaw, Karai Kasang lawm ai majaw, Karai Kasang shalawt ya ai majaw, Karai Kasang atsam jaw ai majaw re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta kadai woi awn ra ta ngu shaloi, Karai Kasang woi awn ra ai. Ningbaw gaw Karai Kasang re. Karai Kasang a nsen hpe anhte madat ga, Karai Kasang a mungga hpe anhte madat ga, Karai Kasang a mungga hpe hkungga lara manu shadan let hkawm sa ai rai yang, anhte a prat hkrun lam, anhte a asak hkrun lam ni dip da ai kaw na lawt lu na re, ngu ai mungga hte rau dai ni tsawra ai, chyu rum ai Wunpawng myu sha ni yawng mahkra hpang hte e shadum jahprang let, mungga hte n-gun jaw dat ai hku re. Mungga hpe hkam la na la sai, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng mahkra hte mung, gaja wa nan dai Madu a shalawt ai chyeju hpe langai hprai anhte yawng mahkra gaw hkam la lu ni rai u ga, dip da ai kaw na lawt lu ai, Karai Kasang shalawt ai amyu ni anhte tai wa na matu, Karai Kasang a mungga hte rau n-gun jaw let, shatsam dat ai re, yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju gaw, tu nang e hpring sum nga u ga.